Merry Christmas. Christmas daihnak lawmhnak hnangamnak pumpak cio nan cungah tlung ko seh. Ah, tu lio hi tlangrai a tam lio te si ko. Ah, tu chun hi ai pum kho lomi zong he zei dangdang ruang si loin damlo ruang tete le tlangrai ruang tete ah le thil dangdang ruang ah si lai ti zong kan zumh i zei si hmanh ah ai pum kho lomi vialte zong Pathian tu nih lam an hruai hna seh, damnak an pe cio hna seh law, a bikin thaizing kip tu Christmas ni lunglawm te i caan kan hman ṭinak hna ah kan i ton khawh nakhnga Pathian nih lam an hruai cio hna seh ti zong kha hika hmun ah van chim van langhter ka duh. Caan a kan hman piaktu vialte nan dihlak cungah kan i lawm i hika hmun ah choir hladawh taktak a kan sak piaktu kan mino vialte nan cung zongah kan i lawm ti kha lunglawmhnak van chim ka duhmi si. Kei zong thawng chim ding caan ṭha ka hmuh ve caah tampi ka lawm. Thawng van thanh ta ka duhmi cu si lei nih an ka fial i thaizing kip tu Christmas ni kha ka lei ah caan kan hmang lai i ka kan i pum dih ko lai. Sinain khi ka kan i pumh liomi program kha hika le hika lei hin video na rak cuang ve lai i hika zawn chungah nu le ngakchia siseh dangdang hika hmun ah serem tein i puak le a herhmi paoh hika zawn hmun ah zalong tein rak ṭhut in khika lei program khi rak i hrawm khawh ṭhiamṭhiam a si lai i ṭhuttonak le cawlcanghnak ah maw lungrethei in um hlah u ti kha i kan nu le hna le kan fale tete hna nan sinah chim kan duhmi si. Khua a kik lumsa tein ka hin kan ṭhu kan dir ko lai ti kha van langhter ka duh. Cun ka thlacam ṭe hawi pawl ningani kan nu le thlacam si hna seh, niruk ni hika mun i thlacam mi pawl kan nu le kan pa le culawng si loin kan Khrihfabu ah upa deuh deuh tete zong kha lengkhomnak program hi building nganpi kan nei ko i nan duhnak poah lengkhom khawh si ko lai i vaya. Cucaah cun hi Christmas hna hin vaya ke lengkhom la lo le tin thachia tuk hna mom ci ce tlai u ciu khuang te van i ken u law cungah maw nan serem tik poah ah cu tikah tiah vaya lengkhom khawh si ko lai. Lengkhom balte pastor he a hruai zia kan thiam hua na lo le tu he nan nih thlar avei hi Mizo hla hei ti phun deuh nan i ziak deuh le kan nih kan thiam ve hoi ṭung lo le a zei khom si hmanh ah a thiam deuh mi pawl kan pa le na kan hruai lai le cuticun nuam tak caan kan hmang ve lai. Mino pawl zong room tampi um ko, cuka hmun ah nuam tein caan kan hmang ve hna lai i tukum Christmas hi taksa thinlung thlarau ah lunglawm tein nuam tein caan hmang ṭi hna si ti kha van chim le van langhter pakhatnak ka duhmi si. Tuchun ni caan ah ruah ṭi hna si tiah kan duhmi cu Isaiah ngan pakua hme paruk, kan ca ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si, amah cu kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa, daihnak bawi ti a si lai. A lianngannak cu a ṭhang chin lengmang lai, a ram cu a dai zungzal lai. Siangpahrang David tefa pakhat bantukin a ram cu a uk lai i atu thawk in caan dongh tiang hmaan te le ding tein a uk lai. Ralkapbu Bawipa nih hi vialte hi tuah hrimhrim awkah aa tim. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar thluachuah kan pek piak ko seh. Pastor review Pastor review tuah lio ah catlap an ṭialmi ah pakhat ka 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 hmuhmi cu an hung ka chimh chinmi le ka hun theihmi cu Saya Thleng hi ee pulpit cung i thawngṭha chim a dir tikah thla cam ta lo ti kha an ti le ka cam ko. Vai ah tuzing hna he voi nga ka cam cang mu. Tuzing ka chung lawng ah hin le ka cam peng ko le hika te i ka cam lo ruang ah hin maw nan thlarau in hnursuang hna hlah seh ti kha va chim ta ka duh mi si. Ke thlacam lo khin phutphet ti men khin kan dir mi si lo e timlamnak te he thlacamnak te he kei le bang cu hi voi ah capo se ka mang pa hoi tung le duk dek ti hna belo hna ka la ka thil do ho catlap bak in computer kai hui ni ka pial sual nak hnga lo, thlacamnak i kai tim tuah mi ka pial sual nak hnga lo ding te le hmaan tein timhlamh lo ning in thathawh lungtuk hna in maw hei ti bantukin kan chim sual nak hnga lo ti ah ho ca te kan i ṭial he aw hi bang ha he le caṭial lo i chim kha a uar ngai mi nan um ve bantukin a chen in caṭial bu te timhlamh te chim hi vai ah emotion hoih in ningcang lo biachim a tlawm an ti ve le cu caah cun kha caah khan mipi lei tu nih tuk ce le misala tuk tak ah kan buai loin Pathian bia tu ah hin thazaang lak ding khan sawm kan duhmi hna si. Le. Tunai Isaiah ka relmi chung lawng kha si lo Christmas kong he pehtlai in ka duhnak paoh kha tuzing kaan hun chim ka duhmi kha si ko e. Isaiah ngan pakua zong kha chim zong cu kan chim ṭhiamṭhiam te lai e. A kemkip kang za lo kha ka van pial pah lai ti kha pakhatnak ah van langhter ka duhmi si. Ah, nupi le hna nu le va kan i um tikah va le te nih nupi le laksawng pek a hmangmi nan um ṭheo lai tiah ka zumh. Kei zong nih kan nu ka pek le a uarmi si a uar huaha lo mi laksawng ka pek le ka pek ah cakai lo ma ti nan khoi ka chiah zong ka thei huaha lo. Ti kan um. Keimah zong hi an ka pek ve tawn le laksawng hi ka uar tuk lo mi cu khoi ka ka chiah zong ka thei huaha lo. Le laksawng hi i pek lengmang kha si tawn. Cun nu le pa zong nih fale te birthday ah laksawng nan pek tawn hna. Nungak tlangval zong khi a thli tein i pek lengmang se tukum zong ai pe mi nan um lem la tiah ka zumh. Cucun hawi le kom ma sahlawh rualchan ma u le nau ma ti bantuk laksawng tete i pek khi um i laksawng tu cu a tlawm le tam le a hmet ngan ah khan a biapi tuk si loin kan i dawtnak kan i langhtermi laksawng te ka si. Cute zong cu fangkhat man te si zong a sunglawi ngaingai mi te a si. Sinain minung nih laksawng kan i pekmi hi an tling bak lo. Keimah zong laksawng nan ka pek i nan ka pekmi kha a kai lawm tuk ko nain ka caah a ka ṭhathnempi maw ti ahcun pawcawm ril khimnak tiang a ka ṭhathnempi mi thil tampi um ve lai nain a um lo kho men. Na fa na pekmi zong kha voikhat a ei la a dih kho men. Na fanu thil na pekmi zong kha voikhat a dih a tong la a dih kho men. Cucaah a cheu laksawng kan i pekmi cu ei awk zong ṭha lomi, din awk zong ṭha lomi, hruk awk zong a ṭha lem lomi, vampang tar ngai awk awk le a ṭha huaha ṭung lomi hrawnghrang zong kha a si kho men. Minung nih laksawng kan i pekmi cu a tling kho lo, ka chim duhmi. A ho cio nan kan pekmi, kan i pekmi, kan in pek ciomi hna a tling kho bak lo. Minung nih hin laksawng kan i pekmi a tling kho lo ti kha langhter ka duhmi si. Cu laksawng ngaingai nih cun rilkhimnak le pawcawmnak tiang le kan nunnak ca tiang ṭhathnem lak tiangin laksawng ngaingai kan i pek khawhmi a tlawmte. Pathian nih hin vawlei mi vialte a kan dawt tuk i laksawng a kan pek tikah hin tangka kan pe ciammam seh zeidah kan lawh hnga ti ka ruat. Tangka lawngte kan pe seh law tangka he kan thihnak men lai tiah ka ruah. Amah theihnak nak hmanh in kan thihnak si lai tiah ka ruat. Zeicahtiah vawlei cung i lottery pawl atu i vai pawl a pauhmi pawl hi che thui a pauhmi pawl ti bantuk pawl tangka a tamtam million billion million te pawl a pauhmi pawl khi research an tuah tikah hin khi hna pawl khi kum an rau lo kum hra kum 20 ahcun an nunnak a rawkmi tam tuk an um ti si. Tangka kha an hmuh bal lomi an tong bal lomi a tomtom i an hun tikah nun an thiam ti lo i cu an tangka lila cu a kal a kal a kal i a donghnak in an rawhnak ah cang ṭheo. Kan Lairam zong a si ko. Sapi zara santlai lo phutut ti a rum sualmi pawl cu khua tlawnnak ah pakhat khat ruangah phutut ti a rum sualmi pawl cu kan rumnak kha zu tama dirhmun a kan phaktertu hna a cang tawn. Kan rumnak kha Pathian a kan theih lotertu hna a cang. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam a bawi bal lomi phutut ti van bawi cu kan bawinak kha kan hruhnak a langhnak hna a cang, kan zolanghnak hna a cang. Cucaah cun Pathian nih hin ruk tangka kan pe seh law kan lo bak la. Cu bantuk ṭhiamṭhiam i a rumnak bak hi sui ngun tlang kan pe seh law zeidah kan lawh hnga? Fimnak lawng kan pe seh zeidah kan lawh hnga? Cucaah cun van le vawlei ah siseh zeizong vialte ah laksawng pek a thiam bikmi kan Pathian a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian nih laksawng a kan pekmi cu Fapa Jesuh Khrih a kan pek caah a si. Cucaah cun Isaiah ngan pakua tunai pakua hmei paruk i kan ca ngakchia a chuak fapa pakhat pek kan si a ti lai. Pathian nih kan ca a ṭha bik ko lai ti a ruah i zeizong vialte a ṭha bik lai ti a ruah i cucaah fapa ngeihchun te fapa Jesuh Khrih a kan pekmi a si. Cu fapa chungah cun zungzal nunnak a um. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu fapa cu a ti micheu nih cun an rak cohlang duh lo ee a ti. Sihmanhsehlaw micheu nih an rak cohlan caah Pathian fa sinak a pek hna. Bawi Jesuh Khrih a kan pekmi nih a kan pekmi hi kan thih hnu zungzal in zungzal tiah kan nunnak dingah amah lawnglawng hi lam le biatak le nunnak a si i cu pa cu a kan pek. Kan nun chung vialte kan ngandamnak vialte zong hi Khrih ah a tling dih. Kan nun chung vialte i rumnak kan ti lila mang zong hi Jesuh Khrih sinah a tlung dih. Fimnak lila zong Fapa Jesuh Khrih ah a tling dih. Thiamnak vialte zong a tling dih, hngalhnak vialte zong a tling dih. Zeizong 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 vialte hi amah Jesuh Khrih hmang in sermi lawngte a si ee. Cucaah cun Jesuh Khrih kan ngeih hnu ahcun zeizong vialte ngeitu kan si. Praise and worship pawl nih na kan hruai lengmang mi nan hla te khi zeihmanh ngeimi ka si lo nain zeizong te ka ngei zeicahtiah kan Bawipa Jesuh Khrih ruangah kan ti lengmang mi kha si. Nihin ni kan nih zumtu mi hna kan van ṭhatnak cu hawi dang bantuk in ṭha ṭha le lo ṭha ṭha kan ngei lo cu bantuk cu bantuk kan ngei lo kan ti nain Fapa Jesuh Khrih thawng ruangah Fapa Jesuh ruangah zeizong vialte a ngeitu kan si. Bawipa nih a herh a ti tik paoh ah zeizong vialte a herh ning in Bawipa nih a kan pek zungzal. Nangmah le keimah tu chakeng tu ṭha kan si kho hnga maw? Pek awk a tlak maw tlak lo timi tu cu kan zumhnak kong ah le kan thlarau nunnak ah tampi ai hngatmi a si ko lai. Sihmanhsehlaw a muru cu Fapa Jesuh ruang ah hin zeizong vialte a ngeitu kan si ti kha langhter ka duhmi si. Cucaah Pathian nih a fapa ngeihchun te a kan pekmi cu dawtmi nu le pa u le nau hna zungzal nunnak na ngeih khawhnak ngeih khawhnak hnga ding caah a si. Kan sualnak vialte ngaihthiam kan si khawhnak hnga ding caah a si. Kan zawtnak vialte damnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah a si. Satan sal in luatnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah hi fapa Jesuh Khrih hi a kan pekmi a si. Nihin ni caan ah hin i lak ve hna sih. Cu fapa cu i lak ve hna sih, kan nunnak ah i lak ve hna sih law cohlang ve tuah hna sih ti hi nihin ni caan ah a thar in sawm ṭhan kan duhmi hna si. Chaw kawl mi zong sipuai a tuahmi zong nan um lai. Sipuai nan tuahnak zongah Bawi Jesuh Khrih ka hrampi ah i ser in Bawipa thei bu tein sipuai a tuahmi hna thluachuahnak an dong chin lengmang si. Fimnak a kawlmi zong Pathian ṭih bu tein fimnak kawl hna si. Zeidang dang ah tuahmi ngai yi politics a tuahmi zong Pathian kha am ruah chian Bawipa duhnak tu nai yi politics zong a kal ko si. Kan tuahmi vialte a hrampi hi Bawi Jesuh si ko seh, Pathian si ko seh ti kha sawm kan duh hna. Pathian tel lo i aw Kawlmi sui le ngun le chaw le va thilri cu chikkhat cu phalut tiah vantawng kan sang nan mu kan chaw le kan va lila a sang kan ti lio ah kam khat in dahaw kan fanu le kan fapa le hna rawhralnak hna a cang kho cu kanmah lila kan rawhralnak ah cang kho kanmah lila kan thihnak ah cang kho kanmah lila kan nunnak ah hrawkhraltu ah cang kho kan fimnak hna he Pathian he a kan ṭhentu ah cang kho. Cucaah cun Pathian nih a theih caah hin zeidang dang nakin Fapa Jesuh Khrih hi pe ni ha ning law cu Fapa Jesuh Khrih an co i cu Fapa nih lam a hruai hna a si ahcun a rum tik zongah nunzia an thiam lai. An fim tik zongah fimzia an thiam lai. An hngalh tik zongah hngalhzia an thiam lai. Zawtnak an ton tik zongah a tuarzia an thiam lai. Puicimh vanchiatnak an ton tik zongah khin hi Jesuh thawng in an i hnem kho lai i ding tein tlu lo tein an nung kho lai ti Bawipa nih a theih caah a si. Pathian tel lo i hmuhmi thilri min ṭhatnak te hna le lianngannak pawl sunparnak pawl cu vanchiat puicimh pakhat khat kan ton ah dawkaw kan lung a dawk dawn le mah le mah ai that i hnu ah a pil lengmang mi Pathian he kan i pehtlaihnak ah hnu ah a pil lengmang mi a kan ser. Cucaah cun Jesuh Khrih hi Fapa ngeihchun a kan pekmi hi kan caah a ṭha bikmi laksawng a si ti kha cawk khawh lomi a sunglawi tukmi laksawng a si timi te kha nihin ni caan ah van chim van langhter pakhatnak ka duhmi si. Pahnihnak ah Pathian nih fapa kan pekmi hi zeizong vialte Bawipa lei kap nih a thawk zungzal mi si. Zeizong vialte Bawipa lei kap nih a thawk zungzal kanmah lei kap nih kan thawkmi si lo amah nih a thawk zungzal mi si. Van le vawlei zeizong vialte sernak kong kan zoh tikah zeizong vialte Pathian nih a ser i a thawkmi lawngte a si. Nikhat ni ningani tiang niruk ni tiang a ser i vawlei umter muihnak umter ceunak umter zeizong vialte a ser a ser a ser dih hnu ah cukhawh cun thli nika ni ceu a ser thingkung vialte saram a ser kan ei dingmi ti le rawl vialte a ser nga phun sa phun vialte zeizong vialte a ser i zeizong vialte ai ready cikcek a ti hnu ah minung ser hram a thok. Phundang ka chim si ahcun zeizong vialte nangmah le keimah caah ready a si dih hnu ah hin Pathian nih nangmah le keimah a kan sermi a si. Cucaah cun culawng si lo hika zong hmun ah Evi le Adam zong kha a ti Genesis pathum pariat ah cun Pathian nih a va hawikomh lengmang hna zanlei chiar te a ti. Anmah nih an va kal in va hawikomh si loin amah tu nih a va kal hnawh hna i a va hawikomh lengmang hna a ti. Sualnak i an tluk hnu zongah Pathian nih a va kawl hna. Khoika dah Adam na um e tiah a kawltu hna lila zong hi amah ṭhiamṭhiam a si. Cu a tlau cangmi cun a kal lengmang a kal lengmang i Fapa Jesuh Khrih tiang zungzal nunnak khamhtu ding zong a kan petu hi amah lila pakhatnak ṭhiamṭhiam a si. Bawi Jesuh Khrih vancung a kai lai zong nan thinphang hlah u kan kaltak hna la lungawṭawm le thinphang in um hlah u Johan ngan 14 a hme 26 ah lungawṭawm le thinphang um hlah u ka va kal lai vai aw Thiang Thlarau kan hal piak na lai Thiang Thlarau kan pek na lai i amah nih an umpi hna lai a ti nan theih lomi nan hngalh khawh lomi vialte amah nih an fianh viar hna lai a ti Thiang Thlarau kan pek hna lai e ti amah lila nih a umpitu Thiang Thlarau a kan pek ṭhiamṭhiam. Cu bantuk ṭhiamṭhiam a ti rihmi cu ka va kal lai i nan caah khaan ka van serpiak rih hna lai ti. Khaan vialte Johan chungah khaan vialte ka hun serpiak hna lai le a za ka ti tikah ka rak kir ṭhan lai kan lak hna lai cuka hmun ah cun kan chiah dih te hna lai ti zong kha amah ṭhiamṭhiam nih a thawkmi a si. Cucaah cun nangmah le keimah kan nunnak ah hin Pathian nih khamhnak lam zong amah nih a thawk. Hawikomhnak lam zong amah nih a thawk. Zeizong vialte zeizong vialte hi Bawipa nih amah lei kapmi lawngte a thawkmi lawngte a si. Biathlam a ngan pathum he pakul ah a timi cu cucaah cun ngai hmanh u innka hram ah ka um innka hram ah ka dir innka kha ka king i a kawnmi paoh kha an sinah ka lut lai an chungah ka lut lai an sinah rawl kai hrawm ve lai ee. Kan biakmi Pathian hi damiah lusu bantuk a si lo. Kan nih Pathian cu innka hram ah a dir i innka na thinlung a kong a kingh zungzal i rak ong tiah innka on kha nangmah an fial. Innka on kha nangmah an fial. Cucaah cun cuka innka a ongtu ding cu nangmah le keimah hi kan si ti kha langhter ka duh ṭhanmi a si. Cucaah hika zawn hmun ah van langhter ṭhan ka duhmi cu ka zawn ah pakhat te van lang Adam nih hin Cutluk in Pathian nih a timhpiak ko i Bawipa he umti zungzal nuam te i kar hlan ṭi ding le cawlcang ding kha Pathian nih a timhpiak ko mi ah khan zeidah a ti ti si ahcun Pathian nih dum laifang i ummi thingthei nan ṭo in nan ei lai lo zeicahtiah nan ei ahcun nan thi lai a ti i mah cu thingthei cu Evi nih a hmuh tikah mitthlang ngai in a hmuh e a ti. Mitthlang ngai le thawt dawh ngai in a hmuh i culawng cu si lo fim van duhnak thinlungpi he cucu a zoh tikah a mit a hlang tuk e cucu an ṭaw i an ei cu ni thawk cun sual ah an tlu ti kha kan hmuh khawhmi a si. Le hi zawn ah langhter ka duhmi cu zungzal in Pathian nih a timhpiakmi a ṭha tuk komi tu kha a thim loin chikkhat or diriamnak fim duhnak hi diriamnak kha Evi le Adam nih an i thim i cucaah nihin ni tiang in sual ah kan tluk thainak a si. Langhter ka duhmi cu voi tampi kan nunnak kan tluk tawnnak zong hi zumtu kan nunnak ah cucu si ve tiah ka ruah. Voi tampi min ṭhat kan duh tuk ruangah hin thil ṭhalo kan tuah tawn. Voi tampi lawmh kan duh tuk ruangah hin nuamh kan duh tuk ruangah thil ṭhalo lawmhnak kan kawl tawn. Voi tampi kan mit diriam duh ah hin thil ṭhalo kan tuah tawn. Voi tampi kan or diriam ah duh ah hin thil ṭhalo kan tuah tawn. Voi tampi kan nunnak diriam duh ah hin chikkhat thil ṭhalo kan tuah tawn. Evi le Adam zong nih hin caan saupi zungzal ca khi ruat loin chikkhat an or diriamnak an mit diriamnak le fim an duhnak diriamnak men in kha thingthei an ei caah nihin ni tiang a sual ah kan tluk lan thainak hi a si ti kha langhter ka duh. Zumtu kan nih lila zong Pathian nih fapa ngaihchun a kan pek i hi vawlei kan nunnak tiang lawng si loin zungzal in zungzal tiang kan nunnak ding ca tiangah Bawipa nih a ṭha tukmi planning a kan suaipiak i a kan khamhnak hi chikkhat or diriam ruangah chikkhat diriam duh ruangah nuamh duhnak men ruangah vawlei tisa diriam duh ruang men ah Pathian tu fuh loin thingthei tu a fuhmi zumtu tampi kan um ṭhiamṭhiam ve tiah ka ruah. Keimah tal in si zumtu ai ti ciami lila zong hi kan techin fapar tiangin kan fanu le kan fapa tiang kan chan chung vialte ca tiangin Bawipa ṭih le Bawipa i bochan in nun khuasaunak si thluachuah hmuhnak zong a si i zungzal kan nunnak ca ding tiang a ṭhami Pathian duhpiakmi a si i mah cucu i thim loin chikkhat kan diriam duhnak ruangah biakinn a phan ti lomi tampi kan um kho. Vawleicung rum kan duh tuk ruangah Pathian thangṭhatnak nakin rum le chawva lawng te nunnak ah ai phumi zong kan um kho. Vawleicung ordinary rithainak men in nunnak ai hmangmi kan um kho. Cucu kanmah kha self center timi kanmah kha diriam kan duh tuknak in a chuakmi a si. Cucu Satan tukforhnak a si. Cucaah Evi le Adam nih thim an i palh cang i zumtu Fapa Jesuh Khrih na kan khamh cang atu cu. Nangmah le keimah nih a voi hnih kan i palh lo ding a biapi tuk. Aw zungzal in Pathian nih tluk i a kan timhlamh piakmi e kan pu Evi le Adam hmanh an i palh cang zei ti awk ṭha. Kei cu tisa duhnak diriamnak nakin Pathian duhnak zungzal diriamnak tu hi i thim ning tiin Bawipa lei a fuh ding tu hi kar hlang hna si ti kha ka hmun ah van langhter ka duh ṭhan. Pathumnak ah Christmas hi kan chim lengmang. Christmas kan timi cu Pathian nih a fapa ngeihchun te a kan pek a si peknak in a thawk i Nini caan ah van langhter ka duh. Pathian nih zeizong vialte a sertu a ngeitu pa Pathian a si. Cu Pathian nih cun fapa ngeihchun te a kan pek. Bawi Jesuh Khrih kha Filipi ngan pahnih ah va rel u law amah lungtho tein cu vialte cu a kal tak i a ti. Sal sinak tu kha ai lak i a ti. Cuticun minung ah a hung cang i Bethlehem khua a rak chuahnak kha si. Bawi Jesuh Khrih vawlei i a chuah Bethlehem nihin i a chuahnak hi hnek ruang a si lo. Vo kan thlir la a tam cem paoh vawlei ah ṭum hna seh ti zong hi vo thlirmi zong a si lo. Amah lungtho tein Pathian tluk sinak kha a ngei zungzal ko nain cucu ai cu bak lo i sal sinak tu kha ai lak i vawlei ah a ra i a niam bikmi cawraw in a kuang ai thim i cuka hmun ah cun a hon chuak i kumpi kum 30 le kum thum chung vawlei cungah khua sa i a fak bikmi thihnak a in i cu vialte cu nangmah le keimah a kan dawt tuk caah a pekmi a si. Joseph lila zong hi ka tuak. Nizan ti ni hrawng hra cu Joseph le Mary kong hi ka tuak ngai. Joseph a pa le nu khi Bible ah cun a va langhter lo i Joseph nu le pa kong ka tuak cu. Nan fapa nih hin nupi ka ngei la van ti seh law ka nu ka pa nupi ka ngei la he va ti khoi van lawi pi tuah ti van rat pi seh law nau hei pawi cia seh law cu nau pawi mi cu nangmah fa maw hei si seh law si hlah midang fa si ko me hei hei ti seh law nan duh bak an ka mak la ta hi fapa ngei mi lawng te kan nu le kan pa le na ruat hmanh nan fapa nih khin nupi van lawi pi seh law na a paw puar pung khin ra seh law nangmah fa ma si he ti seh si ti seh law aw zei ti awk ṭhan nan ti men lai nangmah fa ba seh hlah midang fa si ko he cu cu man na ko la ti aw thi e ko na lawi pi ko la nan duh bak la lo chetlar nan bengh ko la Me Joseph zong hi Mary a ṭhit ah hin Mary hi nau a pawi. Nau a pawi i ka, ka, kan, i, kan i umnak hi ka phiat la ti tiang dawh ai tim cu. Mah cucu Joseph zong nih vanmi nih an chim le cangka in felfai tein a nupi bantuk tein a zohkhenh. A nupi dirhmun bantuk tein ṭha tein a zohkhenh i Jesuh Khrih he an ngeih hlan chung zeihmanh a tuah lo a ti. A chungkhur khar an lang lo nain zeidang dang vialte tiang zong nih tawan ci tein Bawi Jesuh Khrih kha an caan an nunnak vialte pek in Bawi Jesuh naute kha an kilven Joseph te chungkhur khar nih. Cu bantukin Mary zong cu ṭhiamṭhiam. Mary zong nih a virgin sinak bak he a khi a pek ve a nu thianhlim sinak a pek bak i thangchiatnak atu cu Bawi Jesuh Khrih nih hin nan duh tuk cio lai tiah ka ruah. A fiang tuk cang caah. Kha lio kha cu a fiang theng rih lo cu mi zapi an fiang rih lo cu ngaingai tak te thil ahcun Jesuh Khrih a chuah i headset maw an sin i a tlon len lio hmanh ah pe an zum lo kha lettama fan ti ko ṭung Joseph le Mary fan ti ko kha te hi ni hin maw Pathian a vai ti a pa cu lettama a chuahkehnak Nazareth an ti le pei a fian an fian khawh lo vailam tiang an thah kha cu lio i Mary i nau van pawi timi hi thil ol te si lo Bawi Jesuh Khrih a thih tiang Calvary tlang a um tiang a thih tiang bak nu dirhmun in zeizong vialte a kal ca kan Bawi Jesuh Khrih ca a nunnak a pek a si. Nichuah lei pawl mifim pawl kha pazei an si ca fiang lo pathum laksawng pathum si ca pathum kan ti tawn pali zong si kho panga zong si kho. Mah cu na i arfi an hmuh le cangka da te Mathai ngan pahnih chungah arfi an van hmuh i aw Messiah a chuak cang ti an theih le cangka an ra ti Bawi Jesuh Khrih sin an va phak tik kha cu baby a si ti lo child a si cang bawhte a si ti lo ngakchia a si cang le cu caan tuak thiam in an tuak tikah hin Jesuh Khrih sin an va phak hi kum hnih hrawng si lai ti an ruah Bawi Jesuh Khrih hi Jew ca cun Herod zong nih a tuak a tuak a tuak ve kum hnih hrawng si lai ti a ruah caah kum hnih tang ngakchia vialte that dih hna u ti hna i an sampetnak hna kha si Kumpi kum hnih chung Bawi Jesuh Khrih laksawng pek i amai i va kun i va biak ruah i nichuah lei i thaw a ol bak lo si. Vanlawng zong um lo. Rangleng in ma cawleng in ma a phunphun cawleng zong um fawn la lo cu lio cun kalau maw cu phun maw kha cer maw ti bantuk nan hman i kumpi kum hnih chung thasero ni kali Bawi Jesuh an va phak. An hei kir lei khi kum hnih hei tuak piak rih hna lo kum li. Kum li chung bak ho Bawi Jesuh Khrih hi biak ah an kawl cu ei. Mifim pali nak artaban timi tuam bia le bang cu vailam cung an tah bak ah khan a hmuh ti si. Kumpi kum 30 le kum thum reng lo bak do a kawl ti nak si cu. Kha tuam biak a hmaan a si ahcun. Ka langhter duhmi cu kumpi kum le chung aa val le arfi vialte a zoh thiam tu mifim bak nih dawhawh an tangka an chawva an caan vialte an pek le Bawi Jesuh Khrih bak an va kal an va biak an kir le he le bang cun kum li bak a rau. Cu tluk hrawng tluk cu a caan time frame kan zoh si cu tluk hrawng a rau a rau cu. Cu tluk i mifim mirum milian ngan hmanh nih hi Jesuh Khrih hi biak awk tlak a si ti an kaltak dih an biak a si ahcun nang le kei chinchin nih cun kan biak tuk ding a si. Kan caah kan dawntu ding thil a um awk a si lo u le nau hna. Kan nunnak in Pathian hi kan biak bak awk a si. Nangmah le keimah hi tluk i a fim zong a fim lomi, a rum zong a rum lomi, vawlei cung cu chim lo, kanmah Laimi lak hmanh ah ni ni timi kan si hoi rih lo. Thantlang peng hmanh ah ni ni timi zong kan soi rih lo. Pathian dawtnak American te kan pha le kan bil te kan i pek kho cio mo le kan nung cio lo se i ua awk um bak lo hi. Aho hmanh i ua awk kan um bak lo hi. A vawlei mi zong i ua awk kan um lo. A Pathian mit chin chin ah cun chim awk tlak lo bak kan si. Cu pipi hmanh nih cun kum bak in an kal hno i an biak a si ahcun zeitluk in hme nangmah le kei nih hin Pathian biak hi zeitluk in hme kan biak chinchin awk a si hnga u le nau hna. Cucaah cun an caan vialte an kaltak i Pathian an biak a si. Ni caan ah kannih vialte zong hi Christmas kan timi hi peknak lawng tein a rami a si. A ngaingai te ti lo ahcun hmuh leinak nakin pek lei ah thluachuahnak um deuh ee. Christmas hi laksawng thluachuahnak vai ah nan kan hrawm cio le pastor te zong nan kan pek cio kan i lawm tuk. Nanmah lila zong midang nih laksawng an in pek cio mi hna a dongmi tampi nan um ko lai tiah ka zumh. Mi nih an in pek lengmang mi laksawng khi a ngaingai takte tin nai lawm ko lai nain khi nak i lawmhnak taktak na duh ahcun nangmah nih pe hna hmanh nai lawm deuh lai. A ngaingai takte tin thla cam piak lengmang mi chungkhur khar nakin thla a cam piak lengmang tu si hi thluachuahnak um deuh. A ngaingai te ti lo ahcun rak len lengmang mi sinak in mi a leng lengmang tu si kha thluachuahnak um deuh. Hmuh lei nakin pek lei ah ti an a tangka rum lo khi ruat loin thil dangdang zong an bawi paca i pek lengmang hi do a ngaingai te lawmhnak a ṭhang chin lengmang cu. Cucaah kan nunnak hi Pathian ca zeidah ka pek ve lai? Aw Khrihfabu ca zeidah kai pek ve lai? Ka minung hawi ca zeidah ka pek ve lai? Pathian ca zeitidah ka tuah khawh ve mi um lai? Zeitidah ka tuah ve lai ti hi zumtu mi hna cu nun i seh chih hna sih. Cu nun nih cun lawmhnak a hrin, hnangamnak a hrin ti kha ni ni caan ah van chim van langhter ta ka duh ṭhami a si. Luka ngan pahnih zawn kha nai hrawng ka lung ah chuak ngai. Luka ngan pahnih zawn i a hme paruk i pasarih kan van rel a si ahcun puan in an zual an zual i cawrawinak kuang an thlim. Zeicahtiah an caah riahbuk hmunhma a um ti lo caah a lawn ti lo caah a si tiah a ti. Bethlehem khua hi Bible thiammi nih atu ah bawipa ka hal miphun kuttong in mu bawipa ka hal i bawipa Bethlehem hi inn zeizat hrawng an si ka tiah ka ti inn thong hnih hrawng an si lai ti. Kawkal ah ka van kawl i minung thong 70 hrawng an um. Le atu a chimmi inn kha si dawh ngai a si. Atu cun tam ngai. Cu lio Bawi Jesuh chuah lio ah an tlawm te. A thiammi nih an chim ning ah inn sawm kutang hrawng hrang hi si dawh a si. Minung tlawm te an si. Cu lio cun siangpahrang Augustus timi pa nih hin milurelnak a tuah le cu milurelnak ah cun ra dih u tiah rammi vialte a kawh dih hna i anmah le chuahkehnak cio an kal. Joseph zong David ci ruang a si caah Bethlehem khua an kal i cu lio ah cun khat phung in cuka Bethlehem khua hme te ah a khah bak in an khat a phul bak in an phul i cuka hmun ah cun milurel ding ah an kal ti a si. Midang khua chim lawng cu ṭha lo i kanmah khua ṭheo hei chim ning la kan khua mi pawl zong nih phun dang ka ruat thlau la. Kan khua zong hi sipuai lam a si la hriang khan cu sipuai lam a si tikah khin khua tlung maleng kan nei ngai cu khua tlung a lu chuak ngai mi tampi an um ve. Le kai ti duhmi cu business caan hna ṭha ngai cu milu chuaknak si tak arti zong ka dang ah fang khat an ho zong a fang hnih ho zong ai rem ngai cu zeicah ti ahcun cawknak dang um leu leu le thil man tete ka kai ka kai khawh ngai si cu. Le mai ka zawn ah hin ka hei langhter duhmi cu khual riahnak a ti inn ti I N N inn ti khi Luka nih a hman i cun Laica nih cun khualbuk tiah a ti i hihi kan mitthlam i cuan hotel bantuk ah khin kan mitthlam ah kan hun cuanter le a cheu nih riahbuk a si ko buk riahbuk khual pawl tlunnak tiah hotel bantuk te an neihmi a si ko tiah timi an um. A cheu nih a si lo. Hi I N N E in timi hi Hebrew biafang cun aa hram taktak kan zoh a si ahcun Judah mi pawl nih hi inn an nei i anmah an inn cio ah hin khual pawl umnak, khual pawl riahnak timi an i neih cio ti. Mah kha khual riahnak kong kha tu kha a chim duhmi si e an ti. A zei va si hmanh ah acu khual riahnak riahbuk a va si pek ah inn i khual riahnak hmunhma a va si pek ah ai khat ko mi cu hmunhma an nei lo ti kha a fiang. Cucaah cun Joseph le a chungkhur khar cu an ra i Joseph le an nu cu an ra, Mary cu an ra i nau nei ding ah an ra cang i khual riahnak ah innka pakhat hnu pakhat in an hun king i khual riahnak ah kan i tlum kho ve hnga maw, kan i ṭe kho ve hnga maw, nan sin te kan tlung kho hnga maw an ti. Nan tlung kho lai lo ti an rak donh dih hna. Mizoram ah hin sumdawng ka rak ṭuan bal ve cu. Khawkhe atu i Saiha district, Lawngtlai district pawl he ka vak ngai cu. Ka vak ngai ve le bek he kan i bei i khuate ah khan ka choi i ka pi kan thil te he kan zoh piak ve an chuah dih le an caw lo. Thil le bak an thin han ning he ok ruar se. An chuah an chuah an chuah dih le pakhat an caw lo hei ti bantuk. La kai ti duhmi cu kan kalnak ah hotel um lo ca inn kip ah kan tlung. Nan inn ah kan tlung kho hnga maw kan ti i cucu kum thong hnih in kum thong hnih kum khat lio kha si. Tlung kho hlah a kan timi an um len ko. Atu can hmang ti la lo tiah ka zumh. Tlung kho hlah ti an rak kan ti le bang ah hin cun inn thum inn li hna kan kal i aw tlung kho hlah an kan ti kan rawl ṭam si bek kan va bei si. A donghnak le bang cu an duh na duh zong duh lo zong a kan ti kan lut chih ko. A pa bang kan pa hna la kan lut chih le rawl zong he rawl einak kan tuah zong an kan au lo nan kan va kal la rawl einak kan va kan ṭhu la kheng kha kan i donh ve la ta khan ningzah hngal lo bang cu kan thi le la cu te kan ti cu te bak kan um ve le aw ka hei langter duh mi cu Joseph le Mary zong kuchin ka sa ngai hna in chiar te van king i nan tlung kho lai lo van ti van ṭhawl di ama an paw he zei he si ka hei ruah ning lo bang ah khin mui mui ka hrawng ka dah si la tiang ka ruah la zeitluk in dah an re a theih an thinlung re a theih lai ning le an taksa re a theih lai ning le mi hmai an hei khah ve lai lo ning hi tuak hmanh u. Zeicahtiah riah hmun a lawng bak lo ti si ko. A donghnak ah cun a donghnak bik ah kawm tangah inn tangah khin caw rawl einak kuang caw pawl kan zuatnak um le cuka nan i ṭe duh hnga maw nan um duh hnga maw an ti cuka an i ṭhum. Langhter ka duhmi cu a si. Bethlehem khuami pawl hi an busy tuk. Bethlehem khuami pawl hi civui maw milurelnak a si caah khual tam tuk an neih caah an khaan vialte minung an khat dih cang. Khual a rami hna caah hmunhma pakhat hmanh an nei ti lo. Hmunhma pakhat hmanh an nei ti lo caah Bawi Jesuh Khrih chuahnak ding caah hmunhma pakhat hmanh an nei ti lo i Bawi Jesuh Khrih a ṭhatnak cu mirum inn theng ah ka tlun lo a ti lo. Khua bawipa inn le pastor theng ah ka tlun lo a ti lo. Ihnak khaan theng ah ka chuah lo a ti lo. A onmi hna sin paoh ah a chuak Bawipa min thangṭhat si ko seh. Mirum pawl inn zong nih an don thluahmah a poi ah chia lo hrim. A kal a donghnak ah cawraw einak kuang an on i cawraw einak kuang bak a chuak ko. Zeicahtiah midang caah cun room a nei ti lo, hmunhma a neih ti lo caah a neihnak bik hmunhma innka a ongmi hna cawraw einak kuang ah a sin a chuak mei. Langhter ka duhmi cu a poi tukmi cu Bethlehem khuami nih hin hmaizarh ah rak ra te law kan i kan ihnak khan ah na tlung te la tiah ti awk a ṭhat lonak cu Bawi Jesuh Khrih a chuak cang. An busy lio te kha Bawi Jesuh Khrih nih riahhmun a kawl cuahmah lio te a si. An i man lo ling te kha Bawi Jesuh Khrih nih riahhmun a kawl cuahmah lio te a si. Ni ni caan ah America a hlei khun in kanmah Khrihfabu zong atu lio hi warehouse zong a busy a busy lomi zong cu nan va um e. Kan busy lulh lio a si. Nan busy ruangah hin a busy lomi rian a ṭuan lomi zong an busy dih kan busy dih kan dihlak in. Kanmah zong kan busy kei zong ka busy tak ve. A ngai ngai tak ten Christmas ṭamnak tuk tak hmanh ah busy ngai khawh a si caw thil mu inn ṭam tuk tak le tuk tak hmanh ah busy ngai khawh a si. Kan busy viar. Le ka langhter duhmi cu minung pakhat nih hin room 20 le room li khan 20 le khan li kan nei. Nazi pa 24 nih khat ah na ngei i cucu khan 20 le khan li ka hei ti ko. Khan khat khan khan nga khan ruk hrawng kha ihnak caah na, na hman. Hngilhnak caah na hman. Khan thum hrawng kha raw einak caah na hman. Khan nih hrawng kha lu hmuh i ah na hman. A dang khan riat khan kua hrawng kha rian ṭuannak ah na hman. Khan thum kha OT caah na hman. Khan dangdang kha thil suknak caah na hman. Khan dangdang kha zeidah TV zohnak ṭukṭak ah khan khat hrawng hrang khan khat khan khat le cheu hrawng hrang phone dehnak na caan na hman. Bawi Jesuh Khrih ka ra la ti room a nei bak ti lo. Khattelei a va lut le phone a rak dek viar. Khattelei a lut le TV a rak zoh. Khattelei a rak le na thu thur ni ir. Khattelei ti le rian lawng te na ṭuan i ka tlung kho ve hnga maw khan khat tel cu nazi pakhat tel cu na ka pe kho ve hnga lo ma khan khat te na sinah ki tla ti Bawipa khan um bak ti lo tiah ni ni caan ah mi tampi kan nunnak kan ti men lai tiah ka ruah cu. Cucaah cun dah a kum kum te hna kan i pumh ti lomi hi khan kan pe bak lo ti a fiang cu. Chikkhat atu bantuk i kan busy tukmi cu phun dang si ko. Busy ngai bu an Pathian khan pek khawh dawh si aw. Busy le rianṭuan ngai bu an Pathian hi khan pek khawh bak a si cu. Sihmanhsehlaw nihin ni caan ah cheukhat cu busy theng lo zongah khan a pe lomi hrimhrim lok ti si le an lok top le du ah he aho hmanh nih hna hnawh hlah u tiah caan tar top le Satan zong nih hna hnawh kho lo Pathian zong nih hna hnawh kho lo lut kho lo in an ti le rum bak men nei lo cu. Cucan ka thinlung ah um ngaimi cu kan nunnak ah hin kan caan chungah hin Pathian nih hin hmunhma a nei ve maw aw chuahnak rum a ngei taktak ve maw ti ka ruat ngai te. Cucaah cun ni ni caan ah Pathian kha khan na on lo a si ahcun chuah caan a nei ve dah aw. A hmunhma a kawl caan um ve dah aw. Cu a kawl lio i na on ve lo a si ahcun hmunhma a hmai zar a hmai thla ahcun Bawipa ra ti lai lo. Ka chim duhmi hi si. Nizan ah thawng kan theih. Hakha phanh lai te ah motor accident tong i minung pali bak kan unau hna ruah pak lo pi an nunnak liam zeitluk in dah ngaihchia si. Minung pakua hliamhma an tor. Kha hna minung pali caah cun khan um ti lo. An ca caan a dang um ti lo. An donghnak a si cang. Nang le kei zong hi zeitik ah kan thi lai ti kan thei bak lo hi. Ni ni caan lio te hi kan nunnak a donghnak zong a si kho u le nau hna. Bawipa he kan i tonnak caan zong a si kho. Bawipa ca i kan kun caan zong a si kho. Cucaah cun thil dangdang i ca i khaan na pek ṭung i Pathian ca i Bawi Jesuh Khrih ca caan na pek lo ahcun Christmas voi thongkhat hmanh chuak seh law lawmhnak na hmu lai lo. Christmas voi thongkhat chuak seh law nuamhnak na hmu lai lo. A laksawng ṭukṭak nih an nuamhter kho lai lo. A program ṭukṭak men nih an nuamhter kho lai lo. Lawmhnak, daihnak, hnangamnak aan pe khotu cu a chung maru taktak a simi Pathian Fapa Bawi Jesuh Khrih lawnglawng a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu naute kan tlolh sual lo ding hi a biapi tuk. Thil dangdang na tuah pah bu hin Khrih caah hmunhma chia ve law, na room te kha onh ve law, Bawipa he cuka i chawn u law, nan lakah khua sa ve seh ngai man in ka hram ah pei ka dir hi van ka on tu nan sinah ka lut lai rawl kan ei lai zanriah kan du dum pi hna lai hi ati cu. Cu pa cu kan nunnak ah uktu si ko seh ti kha van chim van langhter ka duh. Cun ka zawn ah paruk ṭhiamṭhiam ah amah cu kan uktu bawi a si lai ati Isaiah chungah. Daniel chungah kan zoh a si ahcun zeidah kan hmu kan ti si ahcun Nebuchadnezzar nih mang a man. Cu mang a man cu mah lio a hmuhmi cu milem nganpi a hmuh. Cu milem nganpi cu a lu hi sui na khat. Cun hika a ṭang le a ban hrawnghrang hi ngun in na khat. Cun hika hi a tai hrawnghrang, hika hrawnghrang hi voi na khat, dar in na khat. Cun a ke hika zong a ke thir in a khat. Cu milem nganpi zukṭu ngan taktak pi cu um e ti. Mah cucu tlanglei in lung a hong ril i sop phut in a den a ti. Sop phut in a den i mah cu lung cu a den lawng khan sila a va ril rih ti. A ril i a ngan deuh ti. A ṭaih ka nak na a kal deuh ti, a ngan deuh ti, a ngan deuh ti, a ngan ngan a donghnak in tlang ti ai cang i ti. A donghnak ah cun vawlei cung pumpuluk a khat dih ti cu lungpi cu. Zeidah si hnga tiah Daniel kha a hal. Daniel nih a lehpiak te ko sih. Daniel nih a lehpiak e siangpahrang pa atu i uknak kan timi pennak kan timi vialte an dih an dih lai i a ra laimi Messiah Bawi Jesuh Khrih pennak Bawi Jesuh Khrih uknak ding kong a chimmi si ti kha fiang tein Daniel nih a rak chimh cang. Prophet Isaiah nih cucu hi hi a van nolh ṭhan. Le an chim tikah hihi a pakhatnak sui cu Chaldean timi empire kong a chim i cun a pahnihnak a ṭang le a ban kong cu Persia le Medes timi empire cozah uknak kong a chim i a phaw le hi a phei hrawnghrang hi Greek empire uknak kong a chim i a ke timi Rome uknak kong a chim i cun a lungpi a dengtu cu bat Bawi Jesuh Khrih uknak ding kong a chim i Rom cozah a hon dih lai te bak ah Bawi Jesuh Khrih a hong chuah i Ro Bawi Jesuh Khrih a chuah hnu Rom cozah uknak pi zong a hon lim i hitin Khrih pennak a ratnak ding kong he a chimmi a si e a ti. Isaiah ngan pakua me paruk i pasarihnak ka van relmi ah khan mah cu a pennak cu a ṭhang chin lengmang ar nihin ni kha ni thok nihin ni tiang caan dongh tiang cu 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 amah nih cun a uk lai e a ti. Le hon langhter ka duhmi cu cu Pathian nih cun a hlan lio ah siangpahrang pawl le Greek te hna, Persia te hna, Rome te hna nih cun a bawi pawl nih an lal in an lal hnawh hna, an duh paoh in an tuah hnawh hna, sifakmi an nehsawh hna, thong an thlak hna, misual mi an tlaih hna, an thah hna, a phunphun in sual an phawt hna i a phunphun in an tuah hna. Biaknak zongah Judah biaknak te pawl hna nih misual mi tu kha an ningzah an thlaih hna i hlawhhlang minu hna kha an tlaihmi hmai a mual an pho i a phunphun in an tuah hna a si. Sihmanhsehlaw Khrih pennak cu a ti vawlei sual phawt awkah ka ra lo. Vawlei biaceih awkah ka ra lo. A sualmi hna ngaihthiam ding tu ah ka ra ee ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin ni Khrih pennak cu misual mi vialte hna thongthlak i tlaih i hetchet maw tiah sual i a phunphun in dantat awkah si loin a sualmi vialte hna ngaithiamtu ding le zungzal nunnak pe dingah Bawipa a rat a si. A zawmi vialte hna damtertu dingah a ra. Ngaihchiami vialte hna hnemtu dingah a ra. A luat kho lomi ṭemṭawmmi vialte hna luatnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah Bawi Jesuh Khrih a ratnak a si. Cu a pennak cu a kal chin lengmang lai i a ṭhang chin lengmang lai i zungzal in zungzal a dong ti lomi uknak pennak chungah a kal dingmi Jesuh Khrih pennak kong a kan cawnpiakmi a si ti ka van langhter ka duh. Kha si ah nang le kei te Pathian dawtnak a co cangmi hna anih nih cun dawtnak in a ram a uk. Velngeihnak in dinnak in a uk i nang le kei nih teh nihin ni caan ah hin dawtnak in kan nunnak ah hin cu Pathian nih cun teh a kan uk maw? Kan phaisa kong ah dawtnak a leng maw? Kan nunnak kong ah dawtnak a leng maw? Kan minung hawi cungah dawtnak a leng maw? Dinnak a um maw? Kan nunnak hi Bawipa nih a uk ve mi nunnak a si maw ti hi tuzing ka caan ah thazaang la ṭi hna sih ti zong ka sawm ka duh hna. Donghnak bik ah amah cu khuaruahhar fimchimtu a ti. Kan Lai Baibal nih khuaruahhar fimchimtu a ti. Mah hi khuaruahhar taktak te khi fimchimtu taktak sila ai fonh mi si. Khuaruahhar fimchimtu. Sile fimchimtu tiah le i a mirang ca cun counselor tiah a ti. Fimchimtu hi a ṭha ngai ko nain keimah ka fian ning ah khin fimchimtu nih hin a huap thlu ko lo hlah maw ti khi ka lung ah um ngai. Cucu zeidah si kan ti cun counseling kan timi kei zong atu ka ka cawn ve ka dih ka ti si. Counseling kan timi cu a tlangvuak in ka chim si ahcun Christianity timi bantuk te kha si ve. Khrihfa kan timi chungah khin a phunphun in kan i ṭhen thluahmah i Roman Catholic maw ti bantuk a phunphun kan i ṭhen bantuk khin ai ṭhen tung ve. Mah cu chungah cun tahchunhnak ah Baptist na hei ti si lo Baptist kan timi chung lila ah khin oh Protestant kan ti lai cu Protestant kan timi chung lila ah khin Baptist e cu e kha e kha e ti Methodist e ti bantuk pawl i kan i ṭhen thluahmah. Cu hmanh ahcun Baptist ah khin Baptist Ena Baptist e Original Baptist e Gospel Baptist e ti bantuk ai ṭhen bantuk te khin counseling kan timi a ngan taktak mi a si. Mah cu nih cun counseling nih cun zei pawl dah a cover, zei pawl dah a ṭuan ti si ahcun pumpak na nunnak ah, nu le va karlak i pehtlaihnak ah, fanu fapa i pehtlaihnak ah, fale nu le pa i pehtlaihnak ah, community he i pehtlaihnak ah, Khrihfabu pawngkam he i pehtlaihnak ah, a ngan a dammi pehtlaihnak a si khawh nakhnga nu le va zeitindah kan i pehtlaih ning a si lai, hmur le kaan i pehtlaihnak, lungthin i pehtlaihnak, nunnak i i pehtlaihnak, nu le va siṭinak in i pehtlaihnak ti bantuk vialte i theithiam lonak chungah zeitindah kan i pehtlaih lai timi vialte kha a tam tuk um. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in cu bantuk ṭhiamṭhiam in pumsa i a tlamtling lomi, a zengmi, a zawmi, a fakmi, hawi a lo lomi ti vialte zong kha kha vialte tiang zong kha kha a ṭuan dih. Cu lawng cu silo thluak he aa pehtlaimi dam lonak vialte zong kha amah kha a ṭuanvo a lak dih. Cu bantuk ṭhiamṭhiam lungthin he aa pehtlaimi ṭihnak, launak, thinphannak, ningzahnak, mah le mah i phuhrun pengnak, hei ti bantuk, hawi sin chuah ngam lonak, hei ti bantuk, kha vialte a phunphun. Cucun depression, stress kan timi ka stress tuk e, ka, dip, ka depress cang e kan ti lengmang mi, na hrawng ka lungrawk tuk e, kai lawm kho lo kan timi vialte ka lau lengmang hei ti bantuk pawl kan neihmi vialte zong khi a cover dih i cu bantuk ṭhiamṭhiam in abuse timi pawl tahchunhnak a pa nih a fale te fak tuk in ningcang lo in a vuak hna a ṭhuat hna ti bantuk maw asiloah a tlaihhrem hna ti bantuk maw asiloah kha bantuk i a cangmi thil vialte cu lawng cu si lo zu sa zu nih nunnak a ṭem cangmi hna mui sewa drug nih nunnak a ṭem cangmi ai phuak kho ti lomi vialte kha kha vialte vawlei cung thilri vialte a cover dih ti awk tluk bak kha si cu vialte cu counseling tang ah um dih. Mah cu counselor kan timi pawl hna cu lahkhah ei te bak in an ṭuan ve. Cu ahcun pastor zong counselor pakhat kan si. Nan pastor nih kan cover mi cu a tlawm tuk. Christian professional counselor ti an ti le cu le bang cu nazi pakhat ah sawmkuan za le 20 bak an pek hna cu. Nazi pakhat ti ah mu an lahkhah mu. Le kei ti duhmi cu kha bantuk in counselor kha tampi um i cucu atu i sizung zong ah khin khi sizung zong ah khin kha pawl kha tampi num la nan hmuh tung hna la. Annih si lei deuh i rian ṭuan mi le annih nih kha bantuk ni ping ngia le si le ai le a phunphun hman in kha bantuk methods le strategy a phunphun hmang in kha bantuk mizaw midam lo kha zeitindah kan luatter hna lai ti kha biatak te an i timhmi cu a si. Kha van langhter ka duhmi cu mah cu counseling mit in kan chim a si ahcun zuding mi khi zuding mi zuri mi sa mi pawl ai pum lomi ti bantuk ma sualnak a tuahmi ti bantuk ma hlawhlang ti bantuk ma kha bantuk i pawl khi minung tampi le biaknak tampi nih cun nangmah le keimah zong kan si ko misual ah kan ruah hna cu misual tiin kan hmuh hna mipalh mi tlamtling lo tiin kan hmuh hna kan sawhchih tawn hna Khrihfabu le pawngkam zong nih kan ti hna ah pa ca sual tuk e ah zudin le a seipi le hei ti le cu bantuk kan ti hna sinain counseling nih cun misual ah a hmu hna lo midam lo tiin a hmuh hna counseling nih cun kha bantuk vual kha an dam lo caah a si an thinlung a dam lo caah a si an thlarau a dam lo caah a si an thluak a dam lo caah a si hihi kan thlop lal a dam a si ahcun hi thil vialte a tei khawh ko lai a kaltak khawh ko lai ti kha ṭha tein an hmuhmi a si cucaah cun annih cu cu bantuk cun an i zuam le kha van langhter ka duhmi cu si le ai phunphun hmang in cu vialte cu an zoh. Mah cucu Isaiah ngan pakua hme paruk nih amah cu khuaruahhar wonderful counselor a si a ti. Vawlei kan Bible cauk chungah pumpak minung min ah khin wonderful ti a hmanmi um lo. Samson a ṭhawn in wow wonderful ti zong a ti lo. Minung min ah hin wonderful timi pakhat hmanh a hmang hna lo. Jesuh Khrih lawnglawng ah wonderful timi kan Bible cauk ah a hmanmi a si. Counselor, counseling zongah counselor pawl zong khi wonderful counselor timi hohmanh an um lo. Christian counselor maw, secular counselor maw, cu bantukin an auh hna nain wonderful counselor timi cu kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng a si. Zei ruangah vawlei counselor nih cun ni ping nia an chimh hna i cutin na tuah sin na dam la, cutin na ti lai, hi cuti cun ti lawng an ti khawh. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih cu a chuah hlan piin mizaw vialte damtertu a sinak ding a langhter dih cang. Mizaw vialte kha sidin hau lo tiang amah nih a damter khawh dih hna. A zawmi vialte hna zong a damter khawh. Lungthin a zawzammi vialte a damter khotu, kutke tlamtling lomi, hawi a lo lomi vialte a damter khotu, khuachia khuavang nih ṭemṭawmmi vialte luatnak a pe khotu, thlarau i a zaw cangmi zong luatnak damnak a pe khotu, lungthin i a zawzammi zong damnak a pe khotu, thinlung le thluak in a dam lomi vialte damnak a pe khotu, damnak zong a ngei i siṭha bik zong a ngeitu, zeizong vialte a tuah khotu wonderful counselor a si caah a si. Mah cucu prophet Isaiah nih a rak kan cawnpiak chungmi a si. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih nih a ti ve mi cu kha retheimi le thilri hna ka sinah ra tuah u. Dinnak kan pek hna lai tiah kan ti si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun ni cara kan taksa retheihnak lawng si lo fawi. Kan thlarau retheihnak zong ai tel men lai. Kan lungthin retheihnak zong ai tel men lai. Na ningzahnak zong ai tel men lai. Na ngaihchiatnak zong ai tel men lai. Na lungfahnak zong ai tel men lai. Zei bantuk nan piatna hmanh ra u ka sinah ra wonderful counselor ka si caah hin nan piatna ka phisin khawh lomi pakhat hmanh um lo. Ka sinah ra hmanh u dinnak dawh kan pek hna lai cu ti a kan autu kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin i a chuakmi Pathian a si. U le nau hna, American ah ka re thei tuk tiin lungre thei in kan lungre thei tuk timi vialte hna nan siang kainak lungre theimi nan rianṭuannak nu le va kong ah ai pehtlai i pehtlaihnak ah lungre thei cangmi a rawkralmi community ah a rawkral cangmi kan nunnak vialte ah hin a ummi tampi kan um kho men. Nihin i a chuakmi pa hi khuaruahhar fimchimtu, damnak pe khotu, wonderful counselor a si. Amah fuh hna si ti kha nihin ni car sawm kan duhmi hna si. Cucaah cun nihin i a chuakmi kan Pathian hi nangmah le keimah caah a ṭha bikmi Pathian nih laksawng a kan pekmi si. Amah chungah hin damnak an tling dih. Amah chungah hin rumnak an tling dih. Amah chungah hin ningcang tein nun thiam i milunglawm dah kan si, zeitluk i mi vanṭha dah kan si. Bawipa tlun in pe hna si, Bawipa caah room onh hna si, Bawipa thangṭhat ṭi ko hna si ti kha sawm kan duh hna. Bawipa thangṭhat thluachuahnak kan pek pek ko seh. Amen.